Bekkunore Reboto Bhante YouTube channel-o toppettun patturu turu. Arikko nuo episode-tui toma sidu bedadongor mui. Ecche ami Tripura aro Mizoram milinei 74 jon, 74 jon Buddho tirtho bromonot ecchei, Buddho tirtho jagat dorsonotte ecchei. Karon Buddho hoye seran tirtho jaga dorson gorle sari opai bondo. Se loge Buddho tirtho dorson gorana mane soyong jibito Buddhore dorson gorana. Te hajei ecche ami amar Mohakashyap Bhante je jagaganot ebo song baji age, je jagaganot ebo age, hon se jagaganot ecche ami Gourob Phanange jagagan hon, se jagaganot ecche ami udilongi, siyot ami bhabona gurir, jiyen Buddhor main ham, jiyen main an, hoide o Buddho hoye, bhabona sara hono mukto nei. Te hajei senotte bilinei ecche Mizoram aro Tripura milinei aro se loge bhante sromon ecchon, tara soho bekkune ecche bhabona gurinei ami punyo hamibar hamir. Ei punyo jate amare, tomare bekkunore, jara jidukkun ecchon, tarar bekkunor jate ei bhabonagan, punyogan tarar nirbanot luge degoi, nirbanor hetu oi oi. Ei daroj ajaloi ecche ami tirtho jaga dorson guri ecche, guribatte ecche. Iye degor ecche Tripura aro Mizoramottun ecchonde manuchun bhabonat bocchon bekkun olor gurinei. Te hajei tomare bekkunore Reboto Bhante YouTube channel-or jugedi mui degebar chesta gorongor. Tumiyo bekkune chesta goccho jibonot ek polla oleyo Buddho tirtho jaga dorson guribar. Karon ei dorsonani olode soyong do haje Buddho nei. Karon ei jagagani dorson gurinei ami soyong Buddho Sommek Sombuddhore dorson gorede dokke oi. Te hajei senottei monor baninei bani, monot ribengot baninei, monot sidot budut baninei bani, Buddho soyong dorson gurir sei mono sittor egemboi ami ecche tirtho jagat bromonot agi. Seje bekkunore Reboto Bhante YouTube channel-o jara jara ebo subscribe no goron, tarare subscribe guribatte sidigol hujuli telo. Tomare aro jate mui dol dol video, dol dol jaga dege parong. Tumi subscribe gorle mor utsaho jagibo. Se senottei comment, share guribar puri no pellogoi. Iyen Gouroppa hon, jiyot Mohakashyap Bhante age. Ebo bottoman iyot birajman gorer, sidikke ekkan hoda hon, boiyot mone Tripitokor moddedi ligi jeye. Te hajei senotte bilinei ei jagaganot je bojan ele monor sittogun bojan sang sange lage. Ekkore sigon sagon muro noi, 2-2.5 ghonta lage uttegi. Te udile suk ar suk eje.